السلام عليكم وليدات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال la reproduction chez les animaux بالنسبة ل deuxième AC، يعني الوليدات ديال الثامنه. Donc فاش كنهضروا على la reproduction sexuée، يعني التوالد الجنسي لدى الحيوانات. Donc, la reproduction de la plupart des animaux fait intervenir des mâles et des femelles selon la reproduction sexuée. فاش كنهضروا على la reproduction sexuée، كنهضروا على الحضور، l'intervenir ديال le mâle، d'accord، et femelle والأنثى. Donc, كيفاش comment se réaliser la rencontre des gamètes selon les espèces et comment se déroule هذيك la fécondation chez les animaux. Donc, هنا فاش كنهضروا على la reproduction، كنهضروا على les gamètes. Les gamètes هما الامشاج، الامشاج الذكريه والامشاج الانثوية عند les animaux. Donc كيف ما كتشوفوا، بالنسبة le rôle ديال le mâle et de la femelle dans la production des gamètes chez les animaux. Normalement chez les animaux، بالنسبة للتوالد لدى الحيوانات، هو il est un peu différent، شوية مختلف من ناحية مثلا الذكر. ديما تيكون عندنا le mâle كيكون فيه des couleurs زوينين، تيكون كيحاول attirer الانثى، كيقدر يدير رقصات et cetera باش ي attirer l'attention ديال ال femelle، باش يوقع واحد accouplement، باش يوقع واحد التزاوج ما بيناتهم. العكس ديال الانسان، الانسان راه كانت la femme هي اللي كتقاد l'homme. Donc اللي خصكم تعرفوا هما les gamètes mâles et les gamètes femelles. Les gamètes mâles، كنهضروا على les spermatozoïdes. Les spermatozoïdes هما الحيوان المنوي. هذاك الحيوان المنوي، voilà، كيكون داير بحال هاد الشكل هذا، هاد ال schéma هادي كتشوفوها هنايا. عندي واحد ال flagelle ولا كنسميوه queue. هاد الديل هذا هو اللي كيخلي ال spermatozoïde انه يتحرك، كيدير le mouvement ديالو باش كيمشي عند l'ovule. L'ovule هما les gamètes femelles، هما الامشاج الانثويه. الامشاج الانثوية تكون عبارة عن l'ovule bien sûr. هادي راها noyau، وهادي هنا حتى هي noyau. هنا عندي le cytoplasme et cetera. هادي les gamètes femelles وهذا le gamète mâle. Normalement بالنسبة les spermatozoïdes، الحيوانات المنويه، فين كيكون عندي الانتاج ديالهم؟ كيكون عندي الانتاج ديالهم بالنسبة l'homme في ال testicules، الخصيتين. وبالنسبة لل femelle، فين كيكون عندي الانتاج ديال البويضات؟ كيكونوا في l'utérus اللي هو الرحم. بالنسبة la fécondation ديال les animaux، كنهضروا شنو فاش كنقولوا la fécondation؟ كاين هي ال rencontre ديال les deux gamètes mâle et femelle، et هي ال première étape obligatoire avant leur fusion. Au cours de la fécondation, celle-ci permettra la production d'une cellule œuf. Donc ال fécondation اللي هي هو عملية الإخصاب، يعني التعارف ديال les deux gamètes، يعني الأمشاج بجوج، mâle et femelle، الذكر والأنثى. هي أول étape كتكون من بعد la fusion ديال la fusion، يعني الاندماج في ال moment ديال ال fécondation. هاد فاش كيكون عندي، فاش كتوقع لي العملية ديال la fécondation، كيكون عندي la production ديال واحد ال cellule œuf. هاد ال cellule œuf هي الخلية البنت، يعني هو le bébé ديالنا فين غيتم الانتاج ديالو. La fécondation عندي جوج الانواع la fécondation، عندي la fécondation interne et la fécondation externe. شنو الفرق ما بين هاد الجوج باش ما نطولوش بزاف؟ Fécondation externe, le mâle et le femelle libèrent leurs gamètes dans le milieu aquatique. La fécondation a lieu à l'extérieur des voies génitales femelles. Par exemple comme leur sein، اللي كنتوما كتعرفوا نتوما اصلا دابا في الثامنه كتشوفوا غير. قنفذ البحر. Fécondation، انا نشرح شنو en arabe. Fécondation externe هو الاخصاب الخارجي. فاش كنهضروا على الاخصاب الخارجي، اغلبية الاخصاب الخارجي كيكون في le milieu aquatique، يعني في البلاصة اللي فيها الماء، سواء في البحار ولا الويدان et cetera. هاد ال fécondation ضروري كتكون عندي في واحد le milieu اللي خصو يكون humide، يكون مميع، فيه الماء. شنو كيوقع؟ Le mâle كي يحط هذاك le gamète، هادوك les gamètes ديالو اللي هما les spermes، وال femelle كت libérer هادوك les ovules ديالو في الماء. كيتم ال fécondation ديالو يعني بوحديتهم، ما تيحتاجش l'intervenir ديال le mâle ولا le femelle. Par contre، شكون l'exemple اللي كتشوفو هنا ديال ال externe قبل ما ندوزو لل interne؟ هو قنفذ البحر، هو هذا. Voilà، هذا عقلوا عليه، كتكون la fécondation externe. On passe. La fécondation interne، هما le mâle libère les spermatozoïdes dans les voies génitales femelles و la fécondation aura lieu au type de la fécondation suscite un accouplement. فاش كنهضروا على fécondation interne، كنهضروا على l'accouplement. L'accouplement، c'est-à-dire quoi؟ يعني الانسجام ديال هاد les gamètes، بحال par exemple بحال هاد التصويره هادي، مثلا الدجاجة ولا القط ولا la vache et cetera. المهم كلهم هادو ال fécondation ديالهم interne، كيتم la libération ديال ال sperme، كيتم l'accouplement ما بين le mâle et ال femelle. Par contre، ديال l'oursin ولا شي بعض انواع ديال الحوت ما عندوش علاقه، ما كتمش كاع la fécondation، كتكون à l'extérieur، كتكون في le milieu اللي كيكون مميع فقط. Voilà، هادي cellule œuf، فاش كتندمج ليا الخلية ولا les gamètes mâle مع ال gamète femelle، كيكونوا عندي جوج ديال les noyaux، noyau ديال ال spermatozoïde وال noyau ديال l'ovule، كيعطيوني cellule œuf، خليه بنت. هذه اللي غادي يتم ال développement ديالها باش تعطينا bébé. Voilà، هذا هو الدرس باختصار. المهم اللي ما فهمش شي حاجة يخليها لنا في commentaire. الوليدات اللي déjà تيقراو عندي، ما فهمتوش شي حاجة تسولوني في le cours. Et voilà، ciao ciao.